Tangte. Itum aphan kerap nangtipetik. Dun tangte. KAAC pen itum aphan nanglangletik. Dun tangte. KAAC pen itum aphan nanglangletik. Dun tangte. Labangso adharna kepapon nangkok athe, alam abang ke lahelo, kedamtang ningkan sut ningkan khei pen khei angbong kachangko Karbi pen Dimasa aron ahut Langmili pen kesungdun, Langmili pen kethidun aphan pini arni an sitame KAAC pen thangnat akerap pipe, labangso alam ajoinesi pini nelitum labangso adharna papon nangkok. Kedamtang 2005 aningkan October 8 arni Karbi pen Dimasa angbong ladak ron nangdolo, ron nangkedo along Langmili kadokave rong 17 arat sose, rong 17 angbong pen rong 18, rong 18 atum aphan abangke hemrit me nangkailo, lapen hemrit me kekai chot kali, bang 16 atum aphan apran arvo tekanglo, chenek polo tekanglo. Ari akeng nang peme peme si nopak pen achethok thap, hele akuli pen ap tekanglo. Lapusonsi tengneng ipin labangso apitu kesung nelitum chetong nang. Lasi pini nelitum labangso dharna kepadopon abangke lahelo. Assam State pen, Assam State Government pen la kethi kejangdun atum aphan, martyrs atum aphan kerap nangkepale, labangso tangka pini arni an sitame Langmili ason aphan kerap nangkepidet thaksi. Pini labangso adharna pen ajok rat atum mate Karbi atum aphan parlo pon nangkok. Kedamtang 2018-19, halabangso financial year along kethi atum aphan ladak kuti 10 atangka nangkepale do. Labangso kuti 10 angbong pen Langmili arat atum aphan pini arni an tame kerap piponpe lang. Sitame lapuson charge sheet along kachepon atum aphan abangke piponlo, lake news along pen ke paklanglo lapen rat atum sitame chinidunlo. Bonta Langmili asor atum aphan ke pini arni an sitame kerap piponpe lang. Kipiponpedet aphuthak ladak Council along Joint Secretary Michael Timung alangli kaningje do, Langmili arat Dimasa arideng pen, Dimasa okchunpran atum along pen kethidun kejangdun atum aphan abangke martyrs pu hok pon un-e pu alamsi alangli kaningje dam do. Alangli ahin pen labangso kehok pon un-e alamthe lake nelitum ahin pen pinremji, lake alangli jongjung pen aning kechepalangno, alangli methang ideology, alangli methang monopoly, halabangso aron pensi alangli Langmili asor atum aphan lake martyrs pu hok pon un-e pu lake alangli pen kaningje pon do. Lalo nelitum kipudam abang ke lalo. Jongsi Langmili arat atum aphan jongsi ladak martyrs pu a-category hok pon un-e pulo tangte, pi apotlo Charchima arat atum aphan ke martyrs pu ladak kehok pon pen compensation kipi pon ke. Lahelo nelitum ahin pen isi karju pon kangtung alam abang ke lalo. Lasi alanglitum ladak keplak kepi avepin pen labangso akerap pipon nangji pusi jasemet nelitum pini labangso adharna along nelitum kemang pon alam ke abang ke lahenlo. Nelitum labangso officially nelitum labangso file nelitum methangsi che-pursue dunlo labangso a-file aphuthak. Lasi appointing sitame labangso martyrs a-definition Langmili arat atum aphan alangli thansi labangso a-rights kapavidetji aphan, labangso a-rights, labangso a-definition alangli abang aning hangtik pen kelar ponji aphansi bor-ilo. Lapen kadokave arat atum aphan tame, itum arat atum aphan, kethek arat atum aphan tame lapusonsi pamanghulo alangli martyrs pu a-definition kangji pen. Lasi alangli inut high educated amonit, alangli ACS pass tahai, alangli IAS pass tahai. Tame itum pen arat atum aphan, lake chijang mek arat atum aphan, itum pen aphan kabor-i pen, alangli la martyrs a-meaning abang kelar ponji aphan kabor-i abang ke, itum pen sodak pen, pinrem. Athe ke itum chini ponde, khei pen khei angbong ron kedo ahut, kithi atum aphan ke, alangli ahin pen, alangli ideology pen, kopilo te lake irpo. Lalo, Michael Timung labangso alam, Langmili arat atum aphan thakthek asonte, choro party. Ron ahut kithidunvek atum aphan si, martyrs pu a-category along hok ponpe pulo tangte, komat aphansi hok ponlang. Lahelo alam abang ke. Lalo labangso along pen ajoksi ilitum sodak pen Michael Timung aphan ilitum pinrem ponlo. Atheke Langmili along helo ron kedocheng. Langmili along abangke ladak ilitum tarik nerkep si labangso aghotona chopholo, lapen adunthu ni sirkep aphi ansi church chimpresek along abangke labangso aghotona planglo. Lapen kachophovek ta ladak Langmili along lo. Lapen Langmili along ke lapusonsi apran amui kedam chot lapu kalilo. Phiphu arni pen haladak kedo kethak ongdung atum reserve alongle chot pusitame hidi longle kechepangcho atum ta dopiklo. Lapen hem umborti, lapen kaprek kaprek biri bithung pen danglok longle phelang do-an sitame kechepangcho atum dopiklo. Lahai alongle phelang an sitame pini arni nelitum asapnat nelitum chelongledetlo. Lahai hum purti do-an, lahai hem rit hidap do-an sitame nelitum che-o tekang nanglaplo, lapen bang hem rit me nangkailaplo. Lasi labangso alam Michael Timung, lapen ako non aphi abangke Michael Timung chot kalilo, CEM aphan sitame alangli labangso definition, alangli kaprek kaprek aphan ideology pen thansi CEM aphan sitame aning kapake, lapen aning kapasiksak dolo. Nelitum kedam pusitame CEM tame nelitum aphan asapso ning kasiksak mate alangli asapso aning chepethi asapso nelitum aphan asapso a-respond do. Lasi lapuson abangke klemkledet nangji apotlo. Lapen CEM sitame aphan nelitum ke kether lapu kali, nelitum abangke kachiningri pini arni an sitame nelitum ke Langmili arat pen ke jakong kedo atum aphan, KAAC CEM atum aphan, MP atum aphan nelitum kether ponji ajakong ave. Sitame nelitum ke ahokpet kesung apotsi nelitum aphan nangrap vek nangji, lapen lang pon vek nangji alam pensi pini arni an sitame nelitum abangke. Ningkan suri ko ningkan. Sorkar pen kaprek atum longlo, kalang atum longlo. Kapanong ke dolo. Kapanong ke do, tangka tangka lo, 10 crore tangka rang lo. Non mungkin si laso abang, si tangka tangka lo. Kasi Charchim along, dak pen, dak abang atarik Borni. Tengkheng lo, laso aphi dak abang ke 17 October arni Charchim along. Hadak aphan abang ke kerap lo, sorkar pen, lapen neli ta hadak kerap lo, Charchim along, Charchim along, CEM amena, bang masi, hadak aphan, lamchak pen, lapen tangka dong. Laso ahut kachikimo arni, ladak Langmili sorba, nangtum nangtum pen nangchari keme, lasi laso atim ladak thana dobom, laso atim atum nangtum si nangchari ulo. Chari ulo si, bangsa chikti kang bang hadak bang ami, si ladak la Langmili sorba ta, ladak la, Koko kelong aso ta si rapjin pen, nongpo isi. Laso aphi bang kalong, kalong, ladak, CEM along chingki pidun la. Lasi laso kelongledet abang ke potong longledet abang ke ningduk lo. Neli ladak aku puthot lang kuchesong nangkok abang ke lake therak neli aram lo. Lapen neli ta la rong so lasi ningduk chepaklang lo. Lasi nanglitum kopima kipu laso alam abang klardak de, rat atum aning samse. Especially Langmili aso, Rongkre, Rongsi, Narkep arong aso atum aning samse. Lasi laso aputhak CEM akehai aphan neli kachiningri abang lahelo. Nangtum pen ingsamjin pen, ingsamjin pen, ko tangka deposit longledet ma pu abang, laso abang klardak alam pen, lam hoi kipi abang te, lam klar kipi si kipi. Pen akehai Michael Timung, Secretary, Joint Secretary, alangli in charge lo. Laso aputhak pu apotsi in charge CEM lo sorlong lo. Pen CEM chechakdet. Abe alangli abang pi-ilo. Mate kipi aron ave. Kopuson si pulong pota. Laso abang Karbi arat atum ning samse. Especially neli ta ning samse. Kadokave atum Karbi atum ta ning samse. Aning duk lo. Lasi kelong tangka jongsi dokok lo pute tangka la dolang. Ate hala jongsi 41 bangkre bang kep ra isi, jongsi 5 lakh, 5 lakh long pusitame 2 crore 5 lakh raji. Lasi 10 crore jongsi tangka nanglelo pute non 7 crore 95 lakh tangka do nanglang. Lasi neli la chini sita laso abang aputhak laso tangka abang konatsi kedam ma do abang kaprek ASDC pen kachesong ahut kechi ahut aphan ta pidun si. Lasi ko-an alam akipi kipi kadokave rat aphan pilo, la neli ahin pen klardak alam piji aphan neli pachut chunirilo. Lapen non momin abang laso aputhak assembly along alangli ningjevek. Laso tangka nangkevan a-contribution abangke Doctor Numal Momin arideng do. Lasi laso abang alangliphan choro nangji lapen non abangke alangli Doctor Numal Momin aphan abangsi neli la Langmili asor aphan batai isi kachingkidam aphansi neli choro nangpo. Je laso aputhak atangka la ron mai kedo esek la martyr pulo, seta martyr abang laso definition muda definition alam si pulo. Lasi la Charchim asor lot kelonglok isipet masa aron pen kithidun, kevirdun alongle phelang chepadoidun. Laso atum aphan la Langmili rong pen si atum longledet. Laso abang definition abangke alangtum ithek pame nangji pu abang sebap pi nangji pu si neli ta neli pachut chunirilo. Lapen alanglitum non abangke kachesong kelak lo. Tangka longji aphan. Lasi non abangke longledet lo pute la abangke akai isi aning dukpo lapen hala kechevoi atum abang ta latum abang ta aning dukpo. Ladak kedo isu aso atum family atum ladak longledet abangke hala kechevoi hisap de. Lasi kadokave aphan CM lapen council asor kadokave atum laso aputhak chingvai pame si la martyr atangka nangle tangka konatsi kelema kelema laso aputhak isi kerar aphan isi abangke paklang tang nangji. Lapen chingvai pame abangsi la Langmili asor aphan pinangji pu abang isi along tame, along tame, isi vision ensi laso tangka kapapi serak aphan abang ko chingvai thu nangji pusi neli ahin pen. Kepanong atangka isi ke nangle pen Charchim arat aphan pipe, Langmili arat aphan non ta pipe ta. Ladak kopine politically dak atomon kedo ma asonte lo. Karbi Anglong ke lake kopi along dolo ne, dak keplak bom ma dolo. Athe Charchim arat abangke lake neli isi pen pasi ladak ta neli le ban le klem bugali he, sa neli ta competition do, hadak kapalong lo. Ke ladak kapalong ke bangta neli boy pun pilo, ladak bangta isi lo, ladak lo, lapen kachingki do, Charchim along ta pon, hadak rat athengno pa-declare lo. Lasi ta alanglitum non longledet pu abangke lake neli bangta bangta si hoitu political ground abangke dovek lo je matha te la alangtum la MP election ahut la voter la kepoll la percentage party wise laso along abang hoitu kum neli la chini de la politics amu te kali ba hadak jongsi komchet pen apotsi alangtum abangke Karbi pusitame chidunvek pusitame longledet lo pute la abangke ning duklo.